Lâret vije e oa milinerien laer ha meretaer. Laer ha meretaer, ya. Se zo kaout gwell bihan traoù. 95 oa dija Ya, tredan. oa bet bar lakaet un turbin barzh an dour evit kaout tredan. A vije, vije, vije golo gant tredan. Dige dige do, ma milin a-dro, ha dige dige da, ma milin a ra, a lâr ar rimodell. Gwir eo amañ marc'had, met n'eo ket gwir ken 'ba Popler in Breizh bremañ. Koulskoude e vije kavet milinoù e-leizh o treiñ gwechall 'ba vro ken pouezus o oa evit buhez an dud. Met petra eo istor hon milinoù? Setu pezh 'vo gwelet 'ba 13 munut in Breizh. Amañ omp 'ba Forzh-Foenn e meilh Penn-ar-C'hoad 'sames gant un den deus e vro. Jean-Paul, te 'peus bevet amañ boe out bihan tout neuze. Me zo gant ban ti amañ 'ba kichen. Ha me 'meus gwell ma, ma zud laboure amañ 'ba, 'ba, 'ba Veil. Ha tout familh veve amañ 'ba, 'ba Veil, 'ba c'hog-se. Pegen kozh eo ar veil-mañ? Sañs emañ deus pemzetek kantved. Piv oa perenn war vilin ha war veil gwechall? Trouma Revolution oa treoure de, de Kerstrat. Tout oa tud deus an noblañs oa perenn. Perenn, ya. Ar milin oa. Ya, kar goude Revolution int bet gwerzhet 'vel madoù broadel. Gall a rez displegañ dimp tamm bihan penaos e vije lakaet anezhi da vont en-dro? Am zo daou roud, un deus pep tu, ha ma dav mont da glask an dour pas tre kilometr met pas pell, 'vit goneñ tri metr am 'vit lak un roud a-droe. Evit kaout nerzh a-walc'h. Evit kaout nerzh a-walc'h, ya. An dour. Ya. Penaos eo graet neuze? Non, mel a teu betek Gaigaizar, Oiskoa, ha skarzh no ba, ba Mbel. Ya. Ha an didan oa... Hag a kouezh a greun han ba... Ba, ba c'hreich. Etre an daou min. Ya. A vije malet tamm ha tamm. Mais ar mein-se vije daou... Lem. Lem anezhe, tañs ha tañs. Ba c'hoñs a vije kalz, setu ben Pep pemzete oa dav lemm. Pemzekte? Ya. Ah, mais e oa ponner. E oa ster. Oa dav kaout mekanik-se vi sevel anezhi, vi trouiñ anezhi. Ha pik anezhi er-maez eo gwelet pe Non, non, oa plas. Ya. Ha zo, zo mailhoù a servije d'e ober an dra. Eh bien, pebezh labour. Ya. Ho tad pe ho tad-kozh a gase ar bleud en-dro da gêr? Nas vez gwet, ya. Ya, ya. Ha peseurt doare bleud neuze? Bleud gwinizh, gwinizh-tu? Ba Vilon oa, oa mesk. Oa c'hei, oa kerc'h, oa... Matrez tammig gwinizh, 'meus ket, 'meus ket soñj. Segal? Segel, met segel oa moier vin dud. Segel a itu oa, oa, oa mal vin dud. Ya, ya. Kar gant certain bleud vije graet bara, hag Ya. hag en all vije evit al lonad. Ya. Seni. Ha dont re an dud eus pell? 12-13 kilometr matrez. Ma meus ra. Ya. Ha neuze, betek peseurt bloaz n'eus troet ar vilin? 68, ya. Met estroc'h evit bleud a vije gwelet gant milinoù gwechall deuet d'ober an tamm tro ganin amañ 'ba milin Palakred 'kichen Bear. Jakez, lâret dimp un tamm petra zo ispisial gant ar vilin amañ 'ba Palakred. E Palakred amañ zo ur vilin evit teiañ lin. Hag pezh zo gant tout ar vekanik o blas. Kar se zo vilin vras ma 'meus ra Ya. a oa bet krouet peseurt bloaz neuze, peseurt bloavezhioù. 1880 a oa bet savet ar vilin hag n'eus bet implijet 'pad ur pan kant vloaz. Teiañ lin a ret d'or petra oa se neuze, petra servije an dra-se? Pa vije plantet lin gwechall, Vije lakaet ba parkeier tro-dro amañ hag war lec'h-se e-pad pad un an vije dastumet ul lin. Vije lakaet lin war ar parkeier evit lakaat anezhe da ruañ un tamm bihan hag war lec'h-se vije diaset amañ evit dispartiañ gwiennoù deus a, deus a deus diblusk. Hag diblusk ul lin zo mekanikoù evit hor se. Gwechall-kozh vije graet gant an dorn ha war-lerc'h vije graet gant ur milin flamant, ni zo tal-kichen amañ, hag war-lerc'h se, e tro-dro 1950, zo bet prenet ur mekanik bras evit hor se gant nebeut a dud. Un pep tu deus ar mekanik evit hor tout al labour. Nerzh an dour a oa important. Ah bah ya. Gant nerzh an dour vije vije lakaet tout ar mekanik da da vont quoi. Ah, vije gwelet labour dek den pe ispenn ar re ah, ya. ur mekanik. Ah ya, gant ar mekanik-se vije ya remplaset sur-war den den. Ha goude penaos vije gwelet neuze? Lin vije hadet e miz Meurzh, miz Ebrel. Ha kant de war-lerc'h vije dastumet. Hag se, gant, gant oustioù e tamm bihan ispisial, pa vije lakaet ul lin da vreinañ war ar parkeier, vije had cheñch plas dezhi ur wech pe div pe tri evit lakaet mat, lakaet anezhe d'ober mat. Hag se vije dastumet war-lerc'h ha diskennet amañ. Hag se vije labour pad, pad pell, peogwir vije ket graet tout memes deiz, forzh penaos. Hag peseurt oa em tud evit labourat gant se ivez, ha sur a-walc'h se pado pade pad pad pell betek e fin de bloaz sur a-walc'h. Un dra all, tamm bihan ispisial evit ar vro, a oa tredan amañ e 1905. 95 oa dija tredan. Oa bet lakaet un turbin barzh an dour, evit kaout tredan, a vije, vije golo gant tredan. Hag e oa bet propozet deus an ti-kêr, fin ti-kêr, deus ar parrouz Sant-Lañs da gad tredan evit mont, hein, peogwir hag dud n'houllent ket gad tredan se oa dañjurus e oa ar petamant. Ha se oa kazi 50 la a-raok na vije tredanet ar vro. Un tredan barzh an tiez zo, zo arriet amañ e war-lerc'h brezel. Da lâret eo oa sapre lañs memes. Ya. Met da feuze, memes tra oa ket tredan dermat. Vije ket dizehan an treo. Vije tredan pa vije lakaet ar rod da dreiñ. Ah ya, bah ya. Em oa dour, fin, sur war, pas de, pas de non, vije ket kement tredan, pas da gouañ oa dour sur war troac'h evit, evit kaout tredan. J'ai goulou tañs ha tañs. N'eo ket an dour vankañ 'ba Breizh, met 'ba lec'hioù zo 'vez diaesoc'h memes tra, 'vel war an inizi. Eno 'vije implijet kentoc'h an avel evit malañ ar greun. Da skouer oa ouzhpenn kant milin avel war Eusa gwechall, soñjet 'ta. Kalz dionte zo bet dismantret 'ba vro met chom a ra hiniennoù 'vel amañ en Ploulec'h. N'omp da wel. Noël a été ar vilin-mañ Krec'holen. Oa ket memes mod a wech kentañ eus an anezhi. Gwechall oa pezh oa da gouez. Amañ e vez gwell ar mogerioù Plougoagn. Hag an ti-kêr ne pren an dour amañ d'ober tier nevez. Hag ar vilin oa sañs bezañ distrujet. Hag en 2003 oa un asosion, Kervidegezh. Ur gevredigezh, ya sur. Oa, oa savet evit sevel ar vilin. Chome ket met mein kozh ha dismantret tout. Ya, hag ar vugale deuet da c'hoari amañ. Hag ar vugale brasoc'h neuze, ha yaouankiz da c'hoari, da c'hoari traoù all. Pas memes c'hoarioù. Pas memes c'hoarioù. Ha e oa poent ober un dra bennaket neuze. Peus ingal anezhi, kempenn anezhi, ha deuet eo brav e-se, sapre labour peus gwelet memes tra. Re amañ zo ur vilin petit pied 'vez gwelet se. An traoù zo n'eo ket an traoù zo bihanoc'h evit ar skouer. Bihanoc'h, Ur pezh ur pezh penn. Bern, kalz milinoù 'vez-se zo ma ro? N'eus ket, n'eus ket kalz. Miliner hag e familh oa chom 'barzh pe oaint ket? Nann ket. Homañ homañ oa vilin awel, ur vilin dour oa 'bar Kervidern. À peu près 500 metr ac'hann, bord ar rinier vihan du-hont, hag he familh oa chom eno hag he vugale. Hen eo al legumaj tout eo oa eno traoù. Pa vije ket awel amañ, he a lakae vilin dour en-dro. An ahun peus adkavet peus mod e penaos e troe ar vilin gwechall, komprenet peus ha lakaet peus mekanikoù o tont kreñv evel gwechall? Just well gwechall. An do en-dro, lakaat ar bannoù war an aval, hag pareilhat meliner deus ar beure, a zelle pre war an aval da droiñ an doenn, da lakaat ar bannoù war an aval, ha goude lakae al lien deus, deus an aval vije kwa. Irak a bannoù a san da dreiñ evit 20 tro a minut, à peu près. Ha se a mein miliner aze a droe à peu près 30 tro minut. Ha se oa, se oa à peu près da, da, a, a vitesse mat. Oa ket brav da vont re vuan? Nann, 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 nann. Indal vije malet re vuan, re vuan, hag neuze n'oa ket boan tommañ ar maladur. Riskl a oa d'ober tan mat. Kalz a vilinoù oa bet devet ouzh-se pa arete vilin ar miliner. Ret oa dezhañ goût peoc'h aretiñ anezhi. Rak lakaat ar staderezh oa aze, war rod vras aze. Ne oa ket boan dezhañ lakaat staderezh diouzhtu, hend-all koad war goad a domme ha lakae an tan war vilin. Ha ouzh-se peoc'h 'rae a lakae muioc'h a reun 'barzh, muioc'h a reun d'erruout war te kreisteiz ar mein miliner, petamant an droenn-doenn da denn an doenn deus an avel, da denn ar bannoù deus an avel. Ha goude neuze, pa vije pa n'eo ket ken buan ken ar bannoù, a lakae ar starderezh. An el bras-mañ, an el kare, hennezh zo staget ba min-reder amañ. O hezh ar min-reder. Hemañ ar min-reder. Ha gilhal ar min diloc'h. Diloc'h. Diloc'h, hen a vouj ket. Ok. Ha bremañ, a pellder te kreisteiz an div, an div min miliner a zo reglet gant volant zo en traoù aze da lakaat da lakaat ar pellder. Ah ya, vegn ket lakaet stok stok. Ah nann, e dal e ba e lak an tan aze. Ar miliner pa lakaer greun 'ba ar gern amañ, amañ zo un tamm pilho 'ba ar voñs hag ar greun a dalc'h un tamm pilho e voñs hag a a dalc'her ar c'hloc'h pell diontañ, pell deus ar c'har eo amañ. Ha pa pa vije ket greun ken, ar c'hloc'h a deue aze, ha hennezh na dreiñ, ouzh-se oa ar miliner, pro oa ket mann bet ken 'ba e gern ken. Rak ar miliner pa vije ket greun, ne chome ket da sell gern aze. Rak pa vije leun a gern, oa un eur evit evit an ar gern. Evit malañ tout. Evit malañ tout, ya. Ha bremañ neuze merc'h yaouank oa 'ba 'ba ar menaj oa merc'h koant evit se miliner vije vije N'en m'occupe dionte. Ya, se zo ko gwell bihan traoù. Lâret vije oa milinerien laer ha mereter. Laer ha mereter, ya. Miliner oa e vicher Irak an dud gwechall re o bar o hun ouzh se doignañ da... A zo important kad, ah ouais. kad bleud. Ha miliner oa un den hanveet mat ba, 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 war ar vro, well oa an aotrou person, well oa ar maer, well oa ar miliner oa hanveet mat. Se zo kozh oa jalous an dud. Da ma ya. On tamm bihan mare. Ha pezh zo he. An dud oa oblijet da dont amañ da, da val o greun, ul lev war-dro vilin, pev kilometr seizh-kant. Neuze marteze, bon 'vije gwraet deus se, an taks a gemere an aotrou hag ar miliner, ha bon, war-dro se zo kaoz marteze banlieue deus da eno. Beket peseurt bloaz neuze oa dalc'het ar vilin o dreiñ? Pegoulz oa aretet? Komañs 1900. Ar re-mañ eo ar milinerien diwezhañ zo bet. Poltrejet anezhi. Milinoù dour dous, milinoù mor, milinoù avel, kantajoù dionte zo bet o treiñ in Breizh a-raok na vije tapet o vlas gant mekanikoù all. Met en tu all d'ar glad a zo un dazont evite marc'had, evit produiñ tredan da skouer. Ha me lâr deoc'h, cheñchamant an hin a digaso dour da'm milin.